lal shaula laka atlan bolain davida chu prishti mohnena abirua anni po israel te phel ma tho ani awangin atan beise bol he mai ma se pathiana arina chuan alop chan chok le ta ni hetiang din huna ding tan he sam hi inhnem na le chong tra na thata gani te hilim nun wav sam somga parukna la roi tu tan la taka thu ro ngoi ranga omchung changa davida fakna la puwa miktam pelishtim havin gat khwa ama anman lai mi min khong ayang che o pathian mi te hian min lem zo vek an chak sia nileng in min beitumin min zim reng mai sia kamel ma te nileng in min lem zo to min beya min beitu tela antam sia o chung nung ber kalau chang ni peng in nang ma karin na ka nga thinang pathiana chuan athu ka fakanga pathiana karina ka hatlata ka hlalowang thi thei ti sa chuan enge min ti thayang nilengin ka thute an kai koi thina an ngai tuna zong zong chu katana thalo tu lam le rani anin hor khoma min be thut tumin an bi ruwa kanun nalak tumin milo chang ru thin sual chungin shem an pumpel don emni o pathian thin urin chung mi te chu pai thang che nang ma ngein ka wa vaina te hi ichin che thina kami tui te hi ibur chunga thunang che ile khabua achuang hlom ani lom ni nangma ka kaunia chuan min do tu te chu nung tolin an tlan chiang pathian kalama atang ti gharasia pathiana chuan athu ka fakanga hashema chuan athu ka fakang pathiana karina ka hatlata kalau lowang mi shingin ange min ti thayang o pathian ine na thu tiam te kha keima anom tata lom thu soi in thoina te in ka rurang che kanuna hi thina laka i chan chok sia ka ke te hi tulo turin veng him boka nunna enga pathian ma kalen theinan